Ahal Laman Singna Wabagai Lamkhai Bazar Haina register Touduna Thanamlabani Atoppa Ming ONTHOKPIGANU Haina Wabagai Lamkhai Bazar Board ki Chairman M.SAJOU MEITEI na PHONGDORAKLI Hiramasiga mari leinana pangthokhiba paugi mifam amada kumja na Lising amaga chamapan humdraga taruktage kaithel famba horakhibani maram aduna ming onthokpada thabak thorong kayada akaiba lakani maram aduna naungna sariba kaithel ima kaithel wabagai lamkhai hiyanglam wabagai haina ming thonbiu haina board ki maikaidagi appeal tawrakli Kathin sing khalak bachi so lisimaga yasa tawbachina lisimaga chamapan mawdraga humduida yasa tawraga rasa body amona leiraba matungda na yeta so ki nakanda leiriba khasleng gi sarwasi maga bona sorona sawthokpaki sarukha khamaga aremba put masingdu aikoi jamabani pata ona semdana lei pata semako matamsida sarkar gi tawum thokpa revenue tax piri hoji aro premium thiri secretary pi ho pango haibagi order kaya leiri handing over taking over kaya nyom sumna leiri sigi sangaram dai matamsida ming thombai matang khara khoi nangare ming thomi matang si boundary da leiba relation si loina touch to honna phai ka ha su chungana pa ai khoi gi stand di Lamkhai Bazar board another sa to given maram modina rasa body siga maram mari leina bata ming thonbiu haibagi warep amasu kun hauki batang taraga mari tha ani kunga tauksida inono na ngarang nahan ta ngai besida janan body gi meeting ama phamduna kona warep lawre kan warep no haibu baja si men thomi matangda ima kaithel mayam ama sarpanina ima kaithel haiba department loiba kamal loiba mingduma hapaga ima kaithel Wabagai Lamkhai Singna Wabagai Haina Singna Wabagai Lamkhai Bazar na lejariba kathensi matam amada Ahal Laman Trena 1973 adaidagi hongna kathensi lingnaba honajaratana 76 adaida akoisi kathensi kaba hojikibani adubo Ahal Laman Singna resa Touduna Thanamlabani Wabagai Lamkhai Bazar gi maming ase masi hojik ki matamda mayamna hongtongningba ama man kayama lakchergasu akhoi bazar boti wakhandadi Wabagai Lamkhai Bazar si akhoina resa tawba maming asi akhoi sugai kahendana adu masi yauna akhoi resa tawba natriga maming thetpa ko basi koina pamjai